Government of India ni PIB kisa borok rohormani obono twiwi chini press meet tini. Aro o chwng nukha je Central Union Government Cabinet kaisa constitutional amendment to empower TTADC areas of North East, aboni twiwi je borok rohormani obono chwng sanani bagwi press meet ma khlaijago. Hwnkhe aro o chini INPT ni finding chwng oro nukha je oro chini bagwi kwrwi ebong it is discriminated. We, chwng sanmani hwnkhe it should be all uniform. Je 10ta district council tongmani kaisani alada, oboni alada, obo bobo tei constitution amendment ba. Constitution amendment wngnai nango je it should be uniform. Ebong chwng onek jaga chwng nukha, protek potrika bai o borok je PIB ni je phaimani abo joto incomplete and discriminated, ebong abo chwng gose maya, boni bagwino chwng chini party o chwng salaiwi abono ekta committee chwng swnamwi committee o koyekdin bisingo borok bo tamo tamo chini weakness ebong tamo bo bo jaga bo chini birodhi tongo, obo finding khlaiwi chini bo note khlaiwi chwng Government of India no rinani obono chwng uansugwi tongo. Jar program tongo, ani bo tongo, bini bo tongo, jar jar program bo bui khlaiwi tongnai. Abono first last airok maya bwrwi. Movement ba cholino thangnai. Ebong chini bo party goto bibhinno committee, sorry, bibhinno meeting ni tarik khlaijago, abo tei rok bo chwng thangnai. Ebong jodi unifiedly khlainai nongkhlai ba, chwng jotono ek loge ma achugwi ma salainai, ma khlainai. Abo ba INPT all the time ready tongo. Bwskango Ranjit Debbarma press meet khai sao je bwskang je choba o jotono thansa khe nokholai hwnmani. Hwnkhe a jaga norok bo tongo. Abo chwng officially kuno maya ba. Chwng boro thangnai thangwi siya khubli tabok. Jeta routine swnammani abo bo chini oro kwrwi. Abo chwng mannai nangnai ebong chwng achugwi salainai nang bwlwi bo. Aro tei kaisa kok bo kasaka je BJP ni Jonojati Morcha, tei GMP, hwnkhe Youth IPFT jotono milwi je borok tabuk bwskangni talo, mane bwskang dino agunani hinwi movement khainani hinwi samani. Norokno emni kuno borok bo khlai mano, jar jar party ni odhikar tongo. Chini bo program tongo, program hai tei chwng aguknai. Jar jar party bo nischoi borok i tongo. Bora united wngwi de khlainai, obole chwng siya ta. Emne khe borok khe united hinwi sao, hwnkhe norok dahar jora kuno abo tei kuno khobor maya kho ba. Abo tei kuno alochona chwng. Alochona chini bising kwrwi kho, bong borok bai alochona kwrwi, chini bisingo bo tei kuno point phaiya bo chwng bo alochona khlaiya ta. 23rd January, Union Cabinet kaisa decision naharkha, Sixth Schedule tai Article 280 abono amendment khainai, Constitution amendment khainai. Lokho North East ni 10ta ADC no power rwjaknai, abono khomota rwjaknai, financial tai administrative power rwjaknai. Kintu chwng nukha, oro Press Information Bureau je kisa sakai tam tamo power phainai phunukjakmani. Mo cabinet decision nahamani more power khaina bagwi North East ni jotto ADC rokno oro kaisa wngkha wngkha one uniform power rwnani kunu siddhanto kwrwi. Discrimination. Chwng Tripura ni ADC soho tei kubuni ADC bo haino mo jaga o chwng bonchona wngkha. Puila 2012 o je propose tubumani UPA government, second time 2015 o je NDA government propose tubumani, 2017 o tei waisa second time propose tubumani, propose o kwbangma borok rwjak. Education up to general college, tarpore land and land revenue, health and family welfare, exercise, kwbangma department rwna kok tongmani. Kintu oro details khe phaiya phano khub briefly rwjakma o jotono soman khai power rwnani kunu siddhanto najakya. Abono chwng chajakya. Abono chwng chajakya. Central government uddog nakha, welcome janago, kintu oro bongni lokho joto ADC no soman khai borok rwnani oro siddhanto kwrwi. Abono chwng chajakya, chwng kaisa party ni expert committee form khlaiwi, constitute khlaiwi, expert committee ni member rok abono teisa study khaiwi, details study khaimani pore chwng kwtal khai chini tam tam se tongnai union government bai chwng obo protinidhitto khlaiwi chwng delegation rohorwi chwng union government no bo rwnai, memorandum rwnai. Kajei obo haino simi more power phunugwi rwkha, bisingo bwswk tong bwswk kwrwi details ma nainai, ja nungma simi phano chwng nukha, oro onek less power, kajei obono chwng khabai khukbai somorthon khai mansuya kho.